nokni hamjak sabo hinui bwkrajak sungmani bahamjak tamo saka phungo bisnani basa phuru phungka ham bwkrajak ma tama ronga so tongkho amo sunruk thangkal ho hamjak ma no double phungka ham no murungna bagai angoro chair nawe asogoi ma tongkha tamni bagai saima nung je onok ni moharani haini bagai no murungna bai angoro asok tong o ang onok ni moharani haida ang saisi maya bele mora jungna ampe hingkala rosa dang mane nai no na haila ang moharani snamai tone wan gori ko jak tam nung tamuk saida man gori nai nai tabu do phungka ham hi tonga no hai tamusa bwkrajak ma nung sana moharani hi song ka amo moharani sing ko khuji bang nai ta tamung ka bang moharani de ni suma man nung tamung jang ba ga kai ta gori je span ta ma tong thung tamung kha tabuk sadi tabuk si tamung kha ni sundrop dibor kawi ni asuk basa wo boy nukhoni hamjak toi nung do onukhoni hamjak na ang do onukhoni hamjak sadi nung na tabuk are ang bo onukhoni hamjak no nung bo onukhoni hamjak no nung an bwkrajak ong khala tamung kha nung kha onukhoni hamjak ong ni phaya nung ate sekang phaika nung 25 bosor ong to paika onukhongo ang kha ba 2-3 mas kha tamung kha ba ang bo hamjak no nung bo hamjak no tamung hamjak ma nini nong ni borok rok no master ka hamnawi subject ka hamnawi porrui class khlai ro holi ya ta nung amti ro kok sai jong are bwkrajak ma nung ana babu na tui nung haika sanna ngabla ana ma master ka hamnawi ana por ro ho ana ma babu ni school ong kha kutui subject tongo misti subject tongo chini subject tongo joto kutui rosogola subject ang o subject na nai pori phai tange a pori ma yang na ba ambo kutui subject je hingkai or bwkrajak ni school to omo to alada bele riyok tongo kakha tongo gangla kakha tongo moso budok tongo ang riyok tongo kakha tongo hota che bai ka pori manai ba nungsi master ka hamnawi ana por phai dita ba kogle rungno ana hamjak ma mar khanu na ang thaicha sakang ka thaiuri thaiba sai mana ja pura bwkrajak ma tabuk kha ana sajak li ang tokori noi nung soro phungai sira ang bisana basa ma logo oro sombrom brom kha achogoi tongphai bura sa ke kiri si thangka ngono sabadagi ba oro phai Delhi Kolkata ni dialog sarogoi tongphai nani goba ang mahni tokori kha ta nu tam tokori ya tong tabuk kha ang bwkrajak no tokori ko sama ma tabuk kha anin chali ata an mo bor sanai chala an sok mo ni saya nang nai ang hamjak ma hain rong hain ono khongo phai hamjak phai kana kisa buchidi ringya ka ba phrendi ta tamong kha ba phrengi to man na bele ang batai boro norong no ba phrengi mana go norong sana phrengnai unsu ang norong pai phrengi de malang na ba ang hai kana pai kha tamong la kam nang ba phungai chi kam nang kha ba chadi ta ano ning tam kam nang ang ba ke sana ba nung sayau nang ana sosadi chuta khala tamong kha ba ang kisa bisi thu no go bangka or kisa bisi thu jagi tong phai ka ta aste aste tu thigeng thana bale sosadi ta na sosa khala tamong kha ba nung bwkrajak ka nang ang ba hamjak ni nang an ba hamjak ni nung sosai me dum sosadi kam nang tong hang ka ba tamong kha ba sosaya ang tai nong no sosaya de prupan basai tong bai de ang tabu 10 rok tamoi tong kha ang charok mutang kha cha mutui nungi jana ang de prupan basai tong bai de amayo prupan basai tong bai de nungi tong ni jar dar muthungi sap phai ora pe perong na daga anang muthungi nang nai ang phai joto no hambai bosta thaitam ani video naimani bagai